James Davies. Mae Davies heibio I Ken Owen mewn y gwrdd Cosby ac mae'n gigo'r smotin. Y drosedd gan Ken Owen. Davies yn casglu heibio I Ken Owen mewn i'r cwrt Cosby a'r dacl o tu ôl. Dim amheuaeth gan Bryn Mackham Jones. Williams yn erbyn Morris ac yn isel i'r dde. Mae Williams yn sgorio I 8fed gôl gyngrair o'r tymor. 2 gôl ar 15 ym mhob cystadleuaeth. Buddugoliaeth mewn 8 sydd gan tîm Rhys Griffiths yn erbyn y Drenewydd. Dyma Rushton. Rushton yn troi mewn y gwrdd Cosby. Mae'r ergyd yn cael ei harbed yn dda gan Ashley Morris. Dyma Jack Evans. Evans yn ffigio y bas o ganol ca gan Williams yn rhyddhau Rushton. Rushton mewn y gwrdd Cosby. Rushton yn Cosby y Pen-y-bont ac yn dyblu mantais o Robinied. Eto Pen-y-bont yn ysgeilus yng nghanol ca. Williams yn bwydo Rushton. Rushton yn rhedeg yn glir ac yn gosod y bêl yn ddesglus I gornel Isa Rhwyd. Wait at Wood. Cyfle I groesi. Mewn mae'n dod yma Sleith o no. Mae Mills Evans yn clirio o dan y bar. Wait yn ei ffenio I lawr. Ac yna ergyd. A mae'n gôl. A mae'n gôl gampus hefyd. A'r sgoriwr yw Keen Watts. A nawr mae gyda ni gêm. Hanner ffordd trwy'r ail hanner. Y Drenewydd 2, Pen-y-bont 1. Digon o amser I dîm Pen-y-bont. Fynegu ail, dyma Wait at Wood. 3 yn y canol. At y postyn pella. Keen Watts yn taro'r bar. Y croesiad yn cyrraedd Keen Watts ar yr asgell ble. Ac taran o ergyd gan Watts yn taro'r bar. Williams. O'r cyffyrddiad lleia. Oedd y Rushton yn rwydo'r drydedd i'r Drenewydd. I ail o'r gêm. Williams yn croesi, Rushton yn penio, dim gobeith I Morris yn y gôl. Y Drenewydd 2, Pen-y-bont 1. Dyma peniad na'n un sal gan Ryan Reynolds, Aaron Williams. Arbediad campus gan Ashley Morris yn y gôl. Wel, dwi'n methu llawer Aaron Williams, ond oedd hwnna'n gyfle eiraidd am y bedwaredd.